Aradziwa kuti anthu ayankhula kwambiri nkhani ya manifesto ija. Iwowa ndithu anatsindikapo pamene papa. Ndipo ayankhulanso makamaka. Iyayi zitheka amene akuyankhulawo mwakuti onde kuti amenewo ndiwodana nchitukuko. Netu. Ndiye kuti ntchito yakuti chakudya chifikira aliyense m'madera kumene amakhala chikhala chotheka. Chifukwa china zimene zimakanika kuti chifikira aliyense nkuti dyera lina ndi la anthu amene amagwira ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya. Ndiye mu manifesto yangayi muli mfundo yosintha kayendetsedwe ka ntchito yogulitsa ndi kugawa chakudya kuti zifikire aliyense. Chifukwa china chomwe chakudya sichifikira aliyense nchoti achinyamata ndi azimayi ambiri mulibe minda yanu ya nthaka yabwino yoti muzilimapo chakudya. Ndiye m'manifestomu muli mfundo yopereka minda kwa achinyamata ndi azimayi yomwe mutha kuyigwiritsa ntchito ngati collateral popeza ngongole ya nifi kuti kuthandizireni kuti mulime mwakathithi nkupeza chakudya mwakathithi. Mwina wena simukudziwa kuti za chakudyazi ndili nazo serious. Panopa alimi okwana 50,000 nawapatsa kale ndalama zokwana 20 billion kuti apange winter cropping, ndipo alimiwa alima minda yokwana 100,000 acres ya chakudya tikolola mwezi wa Mawawa. Mudziko muno muzikhala chakudya chosakwana, kuti muzikhala chakudya chosakwana ineyo sindikulola zimenezo ani. Chifukwa chikhala ngati kuti tikungoseweretsa madzi amene Mulungu adatipatsa kale. Tere kutukirwa ulimi mpaka dziko lino likhale dziko lodzidyetsa lokha ndiye cholinga changa cha fundo yoyambayi. Sanamira yachiwiri manifesto ndi job creation kapena kuti ntchito zokwanira aliyense, yomwe cholinga chake nkuthandizira achinyamata 3 million kupeza ntchito mwa masekta oposa 10 komwe tita ayike ma project osiyanasiyana. Ena ayamba kale kulira kuti zimenezo sizingatheke, koma ine paja ndazolowera kuti ndikati ndimanga 6 lane road ena adanena kuti nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati timanga M1 munjira ya makono kuti ukhale msewu ngakhale wa dual carriage ena kuti anzosatheka. Ndazolowera kuti ndikati mtengo wa data m'Malawi muno nditsitsa mpaka nakuposa mayiko ena wonse mu Africa muno wena amati zimenezo nzosatheka. Ndazolowera kuti ndikanena kuti CTF tikweza 7 times ena amanena kuti nzamisala. Ndiye muzingo wayang'ana mukamva kunena kuti manifesto yanga sitheka chifukwa ndi anthu odana nchitukuko amenewo. Ndiye kuno ndikubwera ma project ankhaninkhani omwe atalembe achinyamata pa ntchito zosiyanasiyana monga Rumphinyika, Chitipa Road, Chitipa Iromba Road, Chiweta Karonga Road, Livingstonia Njakwa Road, Rumphi Borero Nyika Road, Lakeshore Road kuchoka Kunkhata mpaka na kusisha mpaka na Chiweta, Chikwawa Eutini Road, Lisangadzi Mzuni Dunduzi Road, yemwe itakhaleso ndi interchange msire muja, Mzuzu Sire Bypass Road, Mzuzu Sisha Road, misewu imeneyi kutsekulira kuno kumpoto konse kuti kukhale msika wotentha
chifukwa pena paliponse anthu akhoza kumayenda mosavutika. Komanso tiyambitsa job creation fund yothandiza achinyamata kulumikizidwa ku ntchito zomwe zilipo. Komwe youth innovation fund yomwe ndayambitsa kale ndi 2 billion kwacha in my first term ino, tikamo 5 billion in second term iyi, ndipo ndikamati opeza ntchito okwana 3 million sindikunena zitano iyayi, koma zinthu zimene nzotheka titachite. Salamira yachitatu ndiye ya wealth creation yomwe cholinga chake nkuchulukitsa zikhwaya mdziko muno. Achinyamata mukonzekere kudzapanga nawo apply 10-10 challenge yomwe idzapereka mpamba okwana 10 million kwa achinyamata 10,000 omwe ali ndi mapulani opanga business ya serious osati zongoseweretsa. Komanso mukonzekere kuchotseredwa msonkho by 10% kuti ndalama ya malipiro ikhale yochulukirapo. Mukonzekerenso kuti magetsi omwe tafikitsa panopa kukwanitsa pa 25% kuchokera pa 11%, tsopano tifikitsa pa 70%. Ndicholinga kuti mabizinesi ofunika magetsi achuluke. Ndiponso mukonzekere kuti mayunitsi anu amagetsi ndi madzi akatha, musanakonzekere kugula wena muziyamba kukhala ndi mwayi wogulirapo ochepa kuti bizinesi yanu isamafike poyimiratu. Salamira ya nambala 4 ndi governance reform kapena kuti kuyendetsa boma mwamakono. Ukuku ndiye ndakunga mfundo zothetsa chibwana mboma. Mwachitsanzo, mu second term imeneyi mukonzekere kuti ndikuthana zomagwiritsa ntchito tibana zimenezo zomagwiritsa ntchito cash polipira ma services. Wina asapere ndalama ku ofesi ya boma kuti ndalama zanganizi nolipira chakuti ayi, tithetsa zimenezo. Wena asapezepo katangale woti azipereka kuti apereka ni ndalama mwakuti. Wina akakupempha ni ndalama mnenezeni ameneyo chifukwa sitifunanso zimenezo. Mupereke ziphuphu ayi, koma tithetse ziphuphu. Ubendezi siwofunika. Komanso zakugula katundu mmashopu opanda kupatsidwa lisiti ya boma tikuthetsa zimenezi, chifukwa ogulitsawo amango okudyera ni masuku pamutu kuti muzikhalabe osaukirabe. Kukhala ku mzinda wa Mzuzuko ndiye kuti tikubweretsanso zisankho za meya kuti siyo asamango khalawo ngoti awalembedwa ntchito, koma meya mumsankhe ndinu anthu asamalire mzinda, akonze mzinda ukhale wapamwamba. Komanso pano ndibwerezenso kuti mu kabineti ndati ndikamwa achinyamata amene sakwana zaka 35 koma akhalepo at least anayi, asachepere pamenepo ayi, chifukwa tikufuna kuti ngakhale ino achinyamata mukhale mtika mwazochitika za boma. Chifukwa zimenezo ndakhala ndikucheza nanu kulikonseko ndipo mwandiuza zofunika kuti ndichite zenizeni. Salamira yomaliza ya 5 ndiye public service delivery kapena kuti kulimbikitsa ubwino wa boma. Manifesto imeneyi ndayikamo ma service 72 atsopano omwe tidakhazikitse mbomamo. Modzi ya iyo ndiye kuti nkhanije ya tsogolo account
yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndi kumamsungira ndalamazo mpaka nadzafike zaka 18. akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Yeah. All right. Yeah, well, yeah. Tsono tangoganizani. Tangoganizani. Mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sizikuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadzazipeza mwayi umenewu muzitenga kuti, koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena waja amakonda kusolola sazisolola apa. Ndalamayi ena sikuwasangalatsa chifukwa akukanika kumvetsa, chifukwa ganizolo silawo poyamba pomwe ndiye sangalimvetsa, chifukwa nzosadabwitsa kumvetsa kuti niyendetsa bwanji, koma mudziwe kuti popeza wena sanaganizirepo zimenezi nzosadabwitsa kuti asazimvetsenso. Dziko tamvetsani, dziko lomangodya chuma chake ni dziko lopanda tsogolo. Ndiye mwana obadwa amene wangobadwa kumene nayenso ndi Mmalawi, ndiye zoti anthu azingomudyera chuma chake nkudzamsiya mu msampha wa umphawi ndi ngongole. Ine ndikuti zithere pa ine. Tikubweretsa sovereign wealth fund ya ndalama za migodi, ndalama za carbon credit, ndalama za export mega farm, ndipo mwana wobadwa Mmalawi tizimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidye iyayi. Ana amenewa adzakhala woyamba kukhala wopanda olo mmodzi wa iwowo amphawi Mmalawi muno. Ndafia ndiye olotsutsa chotani izizi zikuchitika ndithu, ndipo malamulo ake tikhazikitsa kuti nonse mudziwe kachitidwe kake, komanso kuti mudziwe njira zonse zomwe tikuyika kuti tiletse wonse wofuna kupanga abuse program ngati imeneyi kuti asapambanenso. Ndiye ngakhale anthu opanga phokoso pa nkhaniyi alipo, koma mu manifesto mu maprogramu alipo 72 otukula miyoyo yanuwa, kuphatikiza CDF yomwe nditi akweze kuti ifike pa 500 million kwacha pa constituency iliyonse. Zimenezi zisintha nkhope ya dziko la Malawi paliponse. Ulendo uja tinayamba limodzi mu 2020 muja,
tiye tipitirize limodzi mpaka 2030 komwe kuli dziko lokomera tonse. Musagwedezeke, musatekeseke, musanamizidwe. Voti yanu ndi yomwe chifukwa boma lanu ndi lomwe. Ndiye ndi mawu amenewa ndatsekula kampeni kuno, kampeni yanga kumpoto konse, ndipo ndikhala ndikucheza nanu monga mujana nipemphera ngwenyama kuti ndiyende mmakokamu ticheze pamodzi pena ndi pena zilingo zathu tipititse mtsogolo motani. Chiuta mtumbikeni Mose yewo chomene. Mtsogolo wa dziko lino kuyankhula kukhwimbira anthu limenetu linasonkhana pa bwalo limeneli la Mberwa kuno ku Mzimba ndithu